it's going to be a lot of fun, as you can see. So it's going to be different than the other stop that we made up there. So now we're in Bangkok. So let's go see what's out there. Oh, this is one of the dish we order. Yeah. It's hot pot. Yeah, it's going to be really good. It's not tom yum that you know. No, this is lemon squid. มา1ขวดกับ Made it to Bangkok airport right now. So it's wonderful. So we're going to head out to the hotel. It probably is going to take us about an hour with the traffic here. Probably maybe a little bit more. So we haven't made it out from the airport yet, but I can feel the humidity over here. So it's, I think the pilot was telling us that the temperature is 86 degrees Fahrenheit, but it's humid. Humidity is about 100%.ดีใจค่ะ แล้วก็คุณแจ๊บกับน้องเจมก็มารับที่สุวรรณภูมิต้องขอบคุณน้องเจมกับคุณแจ๊บมากๆเลยค่ะ I want to say thank you to James. James, he, you know, really nice to come out and pick us up at the airport. So our luggage went with the taxi, and but so he's taking, bring us to the hotel right now. So really, that's the man with that. And thanks, James. After the long flight, at around 17-18 hours from San Diego to here, so we made it here to Bangkok safely. Thank you. And so we finally we managed to get out from the airport. So now this is going to be the first dinner in Bangkok. And this trip here is going to be one night in Bangkok. So let's see what kind of food we ordered today. So this is I actually want to taste the piglet here. I heard it's really good. So but they don't have it today. So what we order Peking duck plus other side dishes. So ท่านผู้ชมที่อยู่ทางนอกก็ถือว่าติดตามมาThe สุขสวัสดิ์ Channel พอดีมาฮอดกรุงเทพมื้อนี้ก็ใช้เวลาประมาณ17ชั่วโมงขาเกือบ18ชั่วโมงเนาะบินมาจากแคลิฟอร์เนียมาฮอดกรุงเทพด้วยความปลอดภัยแล้วก็พอดีมื้อนี้น้องเอื้อยเพิ่นพามากินอาหารพาเข้าภาษาเราก็ว่าพาเข้าทมิตรของมือมันอยู่กรุงเทพเนาะจุดประสงค์ว่าจะมาซีนหมูย่างน้อยเนาะแต่ว่าอยู่ห้างเพิ่นบ่มีแต่ว่าเฮาก็ได้สั่งอาหารอีกหลายอย่างมีเป็ดแต่ว่าเจ้าน้อยเป็ดคิงดักเป็ดย่างของแต่คิงแต่บ่เบิ่งนำกันอีกว่าเฮาก็มีหลายแบบมีอาหารเล็กๆน้อยๆเนาะถ้าอาหารบ่ครบแล้วก็สิแนะนำให้อีกนึงว่าเฮาสั่งอาหารหยังเนาะ So stay tuned So today we have Pinok. She's the host. She's taking care of us tonight. So she's bringing us here today. So and this is the one that been highly recommended by her. She's been turning here for some time. This is one of her favorites. So อันนี้ก็เป็นพี่นกเนาะพี่นกลาวกาอยู่กรุงเทพนี้แล้วก็อาหารนี้เรามากินเรื่อยๆแต่ว่ามื้อนี้เราก็พามาเนาะผสมแท้ๆกันจะมากินหมูย่างหมูน้อยย่างแต่ว่าก็จะบ่มีเนาะพี่นกบอกท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านดูว่าเขาสั่งอาหารยังไงเขามียังไง
หารมื้อนี้ก็จะมีเป็ดปักกิ่งพวกหมูหันน้อยวันนี้ที่ร้านไม่มีค่ะแล้วก็มีแมงกะพรุนยำนะคะแล้วก็มีกระเพาะปลาน้ำแดงนะคะแล้วก็มีกุ้งฮ่องกงค่ะกำลังจะมาแล้วก็รู้สึกสั่งไปก็หลายอย่างเนาะใช่เลยค่ะสั่งไปหลายอย่างอยู่มีอะไร Yeah, so right now we only have 2 dishes, so there's a few more coming, and we will see. We will see. I believe that it's going to be great. So let's have a taste together when the foods are here. And finally, James made it. James picked us up from the airport today. So, and this is James' mom. It's nice to welcome all of them here. It's very ให้พี่แนะน to see them. ำพี่แนะนำตัวในภาษาไทยก็ได้ครับแล้วก็มีคนเดียว เตือนใจนะคะส่วนใหญ่จะเรียกกันว่ารับนะคะ like cut dance. Very happy to be here and to welcome all of them here. ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ Thank you. นี่เป็นลูกชายค่ะชื่อเจมส์มาแล้วได้ซื้ออะไรลูกเจมส์โอเค This is sweeter เขาเป็นนางผัดอบ And พี่แนะนำตัวพี่ สวัสดีค่ะมาดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ Oh, this is one of the dish we order. It's hot pot. Yeah, it's called hot cow tale. More fry. And it's hot pot. So let's see how the sauce is going to be like. Peking duck. So Peking duck, they are doing 2 dishes for us tonight. So actually 3, you really count. So first one is this. It's the of course the crispy of the skin. That's one. And then of course you wrap it with that with the paper wrap with sauce. And the meat, what they do is that they make one dish into lap, and the second or third it will be cow. So it's gonna be interesting. I never had a Peking duck that way. So, let's see. So I'm gonna show you how they eat Peking duck here. So we start with the rice wrap. Rice wrap is been steamed. So we have cucumber, and I take 1 piece of the. So this is the skin. Right, this is the skin. And if you like, there's a scallion here as well. So I'm just gonna have 1 piece of scallion. And this. That we will use, I think, I believe it's hoisin sauce. Right? So what I do, I don't know about other people. I drizzle of hoisin sauce. And then use my hand. Just wrap it up. Make like a lot of egg roll. Okay? So like this. Now, you know, it depends on how big your mouth is, but mine's not that big, so I'm going to do this in 2 bites. Okay? Really good. Very crispy. Crispy. Saltiness from the hoisin sauce, a lot of sweetness from that. A kick from the scallion. It takes it up a little bit. And the crispy of the duck skin. And then it combined with the rice wrap. It's really good.
โอ้สวยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ดูถ้าเต้าหู้ไปเลยแล้วก็ เดี๋ยวมันเป็นคือ อร่อยไหมตัวนี้นะอร่อยนะ Yeah, that's good. Wonderful. I need that. So the hot pot is ready. So what we do is we're just adding the sliced fish. What kind of fish is this one? อันนี้เรียกว่าปลาอะไรคะ ปลาเก๋าทะเล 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 จานเดียวก็ได้ Yeah. น้าวแอนเดี๋ยวต้องทำแบบว่าลวกนะ สะดุ้งแค่นั้น เนาะสะดุ้งแค่นั้นต้องให้สุกนะค่ะเนี่ยต้องให้สุกนะ แล้วสุกไหมเขียนเอา เอาลงหมดเลยได้ไหม เอาลงหมดเลยนึกว่าจะให้สุกgoing down 1 2 3 whoa อย่า เนาะ แบบนี้แหละ Look at one. อะไรคะ ได้ สับได้เหรอคะ เอาออกไปสับหรือว่าไงค่ะเนาะไม่รู้ดิเอาลงไปกันที่ก่อนเอาออกก่อนไปสับก่อนก็ระวังมันติดเอาออกไปก่อนค่ะพี่ก่อนขอบดีเนาะกรอบก่อน ปิดด้วยวิลคอมอินเดโบต้องประสับก่อนนะแม่ขอบคุณมากค่ะ So she's gonna take the fish back and she's gonna cut it into small pieces so that when you fit in the pot. จะชิมไหมให้ชิมก่อน Maybe. Look at that. ลว Oh, กมาแล้ว this is one of the dish that is, I say it's popular dish here. Oh boy, that's a good one. Gonna be a tender one. Wow. You know, I could not pass this away when I saw this on the menu. It's เขาเรียกอะไรนะพี่ ปลาหมึกมะนาว Ah, ปลาหมึก lemon squid. Yeah. So this lemon squid, it has not just lamb and squid. It's not that. It's spice. It has spice and other things added to it. So this is really good as for beer food. Okay? So I cannot pass that up to have this, to taste this. So I'm gonna. That's why I ordered this. And I'm gonna taste this, and it's gonna be really good. It's not tom yum that we know. No, this is lemon squid. มาหนึ่ง Okay, look, this is it's a whole squid. Whole squid. ไข่ก่อนไข่ก่อน Whole squid. It's steamed in the broth. หอม Okay? มะนาว With lambs, with cilantro, with chili pepper. Okay? But it's a fresh, with cabbage as well, but it's a fresh squid. Okay? So I'm gonna have Jane one piece. That's on the gas. So you can taste that, and I'm gonna taste it as well. Pass it down to James, please. Thank you. boy thank you very much What I do, I take a piece as well, and I'll pass this down. But before you take, okay. So I just want to taste this. What is it? The aroma. You get aroma of cilantro. A little bit lemongrass. Okay. Fish sauce and lime juice. So let me taste this. And garlic as well. Wow. Oh, this is good. I asked for medium spicy, but it is really good. Now, what I'm gonna look at this.
This is fresh squeeze. Yeah? With the bowl, with the bowl, with the bowl. I'm gonna have it with the juice like this. With the bowl. Really good. I gotta give like 3 thumbs up on this one. Huh? Really good. Oh. Oh. Nothing like tom yum that you know. This is which is the sour taste from the lamb. But the squid is so fresh. It's not tough at all. So it's really good. Oh, I cannot help it. Look at this. Look at the juice. Oh. น้ำสาวมา1 ขวด Ah. น้ำแข็ง1 ลูกแล้วก็มะนาว ไม่เย็นไม่เย็นนะ Really good. It's so good, it's so good. What? I know, I bet you, you know, you should see.